Dale. Oegón, ¿necesitas ayuda? En el momento menos adecuado, loco, con esa subida y puta con esa moto que les pesa, loco. Sí. ¿Está bien? ¿No quieres subirlo un poquito más arriba, loco? Dale, aquí te lo tengo. ¿Ah? Ahí está. ¿Está bien? No, mejor subámoslo más, loco. Loco, le pesa el semerendo culo a esta moto. Se te chorrea un poquito de gas, ¿eh? Subámoslo un poco más, hombre. Juan Philip, déjame subir. Sí. ¡Quítate ahí! ¡Quítate! ¡Uy! ¡No va! ¡Loco! ¡Loco, no va! ¡Púyala, púyala, púyala, púyala!
Trata de subirla con esta, loco. No va. Que así me pasa la misma mierda. No, hombre, me metí mal. ¡Oye! Medio raro, Philip, ¿verdad? Con eso. ¡Uy, puta! ¿Y ahí, loco? Aquí estoy yo, mae. A ver. A ver. Gracias. Métele peso atrás también.